الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الآية. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah pake añára zedún Rohingya bacinda ól así, zedún Rohingya mozlum, musafer, muhajer así, beggúlun Allah pake aramiyotor mazé táikke buli acá ummid gorir, ar hárottor mazé duaye háir gorir. Toi azi ekkán fura Rohingyare, fura zatire ebong zedún añárar estobitelo asé, zedún añárar murubbi ókkol asé, beggúnore ekkán mesej diya zadde ki buli hoilé, añárar 9 tarík, 10 tarík, 11 tarík ze jong ól óiye, ze Mog bagi teteres Arkan Army loiyóre añárar tinnúa guruf loiyóre mukabala óiye, ARA, ARSA, Islami Mahaz. Tóile alhamdulillah añára entu kamiyab óiyore aiccí, Allaye kamiyab goráiye. Baki hotá óilde añárar zeggúa niki RSO asé, e RSO ibáye añárare yar age hás gorí ARA re 2024 or mazé yó nuksan goijjé beca beci, onora duniyar beggúne fúinno de asó, beggúnor hanor mazé giyé, beggúnor zehénor mazé giyé, beggúnor kolobor mazé itminan óiye. Tóile ehóno añárar zeggúa niki jong óiye, jong ibár mazé añárar ki nam hoó, fuain suain, iínottú naummait óiyore ki nam hoó, aá foijjé, yián añárar beca beci perecanir hotá. Tóile añára duniyaire añára e hotágan zanaidde, e RSO zibá asé ibáye 2024 or mazé yó beca beci nuksan ókkol goijjé jane male. Toi yá yó añárare beca beci ki nam hoó nuksanor mazé félai diyé. Tóile onora beggúnore e mesejgán diya zadde, onora yiánor faisalagan goríba buli, yiánor onora bisargan goríba buliyóre añára acá gorír. Añára ki nam hoó buzíyore zar zar boitta tete fura zedún Rohingya ól asé, zedún muhajer musafer, zedún añára Arkanottú agiyé giyé, beggún añára yiánore héyal goríyum. Sanne añárattú ki gorón sa, ki gorá foribó, keén gorá foribó, yiánor faisalagan onora añárare diba buli añára acá ummid gorír. Añí eddúror mazé buwá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.